алейкум, сайғылы телесерджилер, эфирде хаберлер, студияда мен Фатиме Сейдаметова чалышам дешімдікі саатқа бойлы малюмат. Мемлекетнің эсас Незареты дарясы Озен ат байрамыны қайдете. Русия прокуратурасы 297 яшта. Училық көреш веняет музбет нетеже. Қарасыл базар иш адамлары шақсин шатны қорчалап болдылар. Арзулар керчеклешу вақыты. Екінші санлы лұқсақанеде юзден бала дүнияға келді. Генч қырымлылар яны мақсадларға ерішелер. Кезлевлі спортчы Найли Арифова Киокушин карате бойынша Авропа чемпионы олды. Бұл везігер хаберлер ақтабы зым яйнымызда. Русияде мемлекетіміздің ең мұйым структур бөліклерінден бірі олған Русия Федерация прокуратурасының құны қайдетілі. Прокуратура 297 яшыны толдырды. Тантаналы тедбірлер Ахмезжет Незареты дариясының эсас бинасында қайдетілді. Жұмхуретіміздің башы Сергей Аксенов хаземлерге ветеранларға яқшы ішлері үшін тешекерлер білдірді. Сделано много, но сделать предстоит, коллеги, еще больше. Вопросы борьбы с коррупционными проявлениями – это одна из основных задач, которая стоит сегодня перед органами исполнительной власти и правоохранительной системой. Это взимание платы за оказание государственных услуг в государственных учреждениях, организациях. Бұндан да ғайры Қырым Жұмхуретінің прокуроры Олег Камшилов коллективны Зенат байрамынен хайрладыве 2018 сенесі девамында яқшы нетеже көстерген прокурорларны қиметлі бақшышларнен тақдирледі. Прокуратура стоит на страже закона. Работники прокуратуры добросовестно и профессионально исполняют свой долг. В минувшем году прокурорами принимались последовательные меры по восстановлению нарушенных прав граждан, защите государственных интересов. Ава бозылывының нетижелері Қырым құртарыжылары Жұмхуретімізде февкуляде вазиетлер ақыбетлеріні yok etmеге девам етейлер. Бүгін меселе Ялтада сел тұшты. Шу себептен Ломоносова соқағында мескен евнің эсас диварларындан бірі еқылды, нетижеде сәкенлер üçün чықыш қысмен қапалы олды. Қаза юзберген ерге дерал Русия февкуляде вазиетлер назерлігінің хадимлері юланылды. Поступило сообщение о том, что в результате обильного выпадения осадков в городском округе Ялта по адресу переулок Ломоносова, 15 произошел сход селевого потока, в результате чего грязевым потоком было завалено один подъезд, в котором проживало 8 человек, и из них 4 ребенка. В настоящее время люди эвакуированы, оказана им помощь. На месте работают инженерная техника специализированных служб, а также 14 человек и 4 единицы техники от Главного управления МЧС России по Республике Крым. Шер мемуриеті юлбашчысының муавина Станислав Шапортов білдіргенне көре көчірілівге тек бір айле мұқтажеді. Она даянды вақытын жемескен берілді. Им предоставлены соответствующие условия для расселения. Также было в администрации проведено внеочередное заседание комиссии по чрезвычайной ситуации, где приняты первоочередные решения. Первое – это найти возможность отвести воду от подпорной стены, чтобы в дальнейшем не было разрушения. Ну и дальше проектный институт готовит техническое заключение, каким образом нам убрать грунт. Инсанларның өміріні ве сағлығыны қорчаламақ үшін япылған әрекетлер. МЧС хадимлері туристлер күтлеве шекілдер. Атланған ерлерінде патрулі қызметіні девам етейлер. Чөнке ғамсыз қырымлылар аваш шарайтлері ярамай ұлғанына бақмадан сноуборд ве лыжаларда таймаға севелер. Құртарыжылар регионымыздың сәкенлеріне ве мұсафырлеріне туристик группалар қайды олмақ керек ве дақ орманлық ерлерде қавсызлық қайделеріні реайет етмек кереклігіні қатырлаталар. Үш ел девамында көреш алып барылды ве айет мұзбет нетижелер. Қарасу базардаки иш адамлары шақсин шаатны қорчалап олдылар. Шер сәкенлері сетезден яны тыджари меркезде кезіне білежеклер. Тавсилатлы жабы зымнев беті келев хамызда. Кто за, прошу поднять руку и не опускать. Самое интересное, что те, кто против, они даже сейчас руку подняли. Жемие денлевлері рейберівлер ве неайет ғалибе Қарасу базардаки иш адамлары шақси иншаатларыны қорчалап олдылар. Шер сәкенлерінің әксери қысмы яны тижари меркезінің açılуына қол тұттылар. 128 против 42.
Карасу базардаки иш адамлары жемие денлевлерини тек 3 жылдан сон кечирип болдулар. Эвелки 7 интылуф ич бир нетиже бермеген эди. Бина курулганына ве эпси весикалар ресмийлештирилгенине бакмадан бир şey ярдым этмеген эди. В моей памяти это уже 8-й раз о том, что мы просили перевести назначение земли под этим торговым центром под коммерческое, соответственно. Вот, что было и произведено, решение было принято положительное, так как информация была жителям городу предоставлена в полном размере, что мы хотим здесь открывать, какие виды деятельности мы хотим делать и для кого это будет сделано. Естественно, для жителей города это только будет положительный эффект, пока они его, может быть, не все понимают, но в дальнейшем они его поймут. Biznesmenler bu binanı ticari merkez olacak dep kurdular. Gelecekte mında aşait mallar tükkanı, bala eğlence odası, ev teknikası tükkanı ve ofis odaları olacaktır. Umumen 4000'den ziyade kvadrat metr ama bazı sakinler bu vaziyetini beğenmeyler. Для чего этот дом строился? Для того, чтобы скоро мы вообще никаких прав тут не имели. Memnuniyetsizlik bildirgenler arasında iş adamlarına inanmagan soyları da var. Onların sözlerine göre emeldarlar oyun odasını açmağa vade etip, hakikatta ise anda kazino açmağa planlaştıralar. Bizim televizyon takımımız ise şahsen kuruculuk olgan meydanға barıp epsi odalarını bakıp çıktı. Binanın endi bir katında bala eğlenceleri için donatmalar yerleştirilgendir. Будет детская площадка, будут родители приводить и исправлять дни рождения, оставлять детей для отдыха. Я думаю, это наше помещение, это наш торговый центр доставит очень многим большое удовольствие, потому что оно будет красивое, удобное. И если даже кто-то не понимал, что это будет хорошо, я думаю, они через некоторое время изменят свое понимание. Yerli hakimiyet bu teşebbüske ne sebepten kol tutmağını Karasuv bazarının çokusu sakinleri için sır kala. Küçük şehirde böyle büyük kuruluş birincidir. Lakin bu teşebbüske en ziyade yaş ana babalar kol tutalar. От всех родителей, да, у кого на сегодняшний день подрастает молодое поколение детей, которым некуда пойти на сегодняшний день у нас в городе, абсолютно некуда. У родителей появится шанс отвести своего ребенка в данную комнату детскую, где они смогут провести веселое время, также отметить дни рождения и с хорошим настроением провести время со своей семьей. Bu merkezni açmak için da ne kadar vakit gerek olacağı haqda söz yürsetmege dairdi. Ama sakinlerinin fikirleri yerli hakimiyetke onlarının nokta nazarını gösterdi. İnsanlarının kararı ise halk birlikte olganını bildirdi. Enver Ablezis, Dmitry Nizavoy, millet için. Tabiat Rusiyanın esas baylığıdır. Bugün bizim memleketimizde qoruqlar ve milli parklar konu kaydettili. Kırım yol başçısı tabiat qoruğunun bağlı insanlarının epasını Ziyanat bayramının hayırladı. Bugün 1997 senesinden başlap kaydettili. Rusiyada tahminen 12 bin ayrıca qurçalanğan teritoriya var. Ularının umumi meydanlığı tek Kırım boyunca bugünkü günde 225 bin gektarını teşkil etti. Bu Rusiya Federasyasının başka subyektlerine göre ziyadedir. Dünyada en yaxşısı Rusiyada raqami televizyon ağının kuruluvu boyunca işlep çıkarılgan leyhanın ne miqyazı ne de çizgen vazifelerinin mürekkepligi boyunca analogları yok. 9 yıl devamında raqami efir teleağının 5040 obyekti kuruldu. Hatırlatamız, onun yaratılığı 2009 senesi başlanğanıdı. Raqami televizyon uzaq yerleşken mesken yerlerinin sakinlerini malumat aluvda büyük şehirlerde yaşaganlarının musaveleştirdi. Rusiyada televizyon ağlarının tolusının raqami şekline keçirilevi 2019 senesine planlaştırıldı. Tavrida trassasının kardan ve buzdan temizlenuvi boyunca mesuliyetli insanlarını işten boşatacaklar. Bu haqda Vat Quruculuk şirketinin matbuat katibi Grigoriy Nazarov bildirdi. O kaydetkenine göre xadimler öz vazifesini becerip olamadılar ve endi ularga para cezası tənleyecekler ve ularını hatta işten boşata bileyler. Grigoriy Nazarov trassadan keçken ve kolaysızlıklarga rast kelgen aydavcılardan afu suradı. Hatırlatamız, yanvarının 9'unda Tavrida yoluna kar temizlemek için koşma texnika çıktı. Yanvarının 10'unda ise vaziyet endi stabilleşti.
Елбаш бу арзу ниетлер вем мужезелер керчеклешкен вақыттар. Бала доғывындан яқшыши бар ма жеба. Пайтақтымыздың екінші хастаханесінде юзден зияде кенже дүнияға келді. Лоқса қадынлар земаневей алетлерінен донатылған удаларда бұлуналар, яны лабораториялар есе әретте қылдыра. Теби мөсесяны 5 йылдызлы деп белгілемеге мүмкін. Бақтланы бабаларнен яқынжан ұғбірміз Сабрия Алимова танышылды. Принимайте свою красоту. Мы вас поздравляем. Спасибо. Растите красивыми, счастливыми, здоровыми. Вот такие мы симпатичные. Гүллер кубачлы көз яшлар ве бақытлы дақиқалар. Құндақтаки кечекін санчық бұ яны йылық ән бұйық бақшыждар. Пайтақтымыз әлесіне да бір сакен қошылды. Ахмеджетнің екінші хастаханесіні бақ девідіп адландырмақ мүмкін. 2018 ел девамында мұнда 3000-ден зәде балачық доғды. Яны ел байрамлары есе мұнда 103 балачық дүния юзыны көрді. Олардың арасында екі егіз. Анна Фролова бір қач күн евелсі ана олды. Оның айтқанына көре мужезе Рождество байрамы күні саба ерте керчеклешті. Родился мальчик, сыночек, Никита. Никита? Да. Супер. Он у нас родился в такой чудесный праздник, как Рождество Христово. Рано утром 6:55. Такой у нас Божий дар. Суфьяновлар қорантасында есе чоқ бекленілген қызчық доғды. Эдаеве асан ось қувач дуғыларыны сақлап оламайлар. Енді олар үшін бұл күн ұнытылмаз олacak. У нас девочка. Девочка? Да. А когда родилась девочка? Буквально 2 часа назад. 2 часа назад? А как назовете? Смитце Айше. Айше? А в честь кого? Мы решили с мужем... Красивое имя, да, не в честь кого, просто понравилось. Просто решили назвать Айше. Скажите, пожалуйста, как вы себя чувствуете? Как отношения в больнице? Вам понравилось здесь? Очень понравилось. Қартаналары да бақтылылар. Екимлерінің ішінен мемнунлер. Олар қайткенлеріне көре шарайтлер пек яқшы. Тебе первая внучка? Ну да. И у меня, и у нее первая внучка. Ну как, сразу обрадовались, услышали. Благодарим Всевышнего, что нам дала внучку. Яшаналар үшін да бір янылық. Енді Ахмеджеттің екінші лұқсаханесінде айның 3-ші чаршамбесі ачық қапылар тедбірі кечірілежек. Саба саат 10-дан бір лұқсахадын мұнда келіп, шейіні ось көзінен көре біле. Екімлер бұның ярдымынен қаднулар лұқсаханеде олған шарайытнен яқынжа таныш олып, бір шейден қорқмайжақларына емейінлер. Бұл лұқсахане Қырымда ең бұйық екінші дәрежелі мөйсесе сайылмақта. О 1947 сенесі açılған еді. Бұл вақыттан берлі мұнда 400 бинге яқын бала дүнияға келді. Ел-елдан ярамадамызда балалар доғмасы артта. Демек, бұл ерде доған қадынларының сайысы да чоқлаша. Почему так случилось? Я думаю, надо сказать спасибо нашему правительству, Минздраву, что 15, 16, 17 год мы были в ремонтах. На сегодняшний день ремонты закончены, закуплено современное оборудование, поэтому, видимо, красота, уют, тепло позволило нам добиться таких успехов. Бала доғывынен берілген пара ярдымыны вақтында алмақ үшін ана бабалар керекли весиқаларны бір ай ішінде ресмилештірмек кереклер. На сегодняшнее число у нас зарегистрировано 180 деток. Наибольшее количество у нас родилось в Симферополе, это 43 ребенка, в Евпатории 16 и в Ялте 14. По сравнению с прошлым годом, немного меньше зарегистрировано детей. В прошлом году это было 200 человек, но мы очень надеемся, что в следующем году у нас обязательно будет зарегистрировано больше детей. Ана бабалар ось евлядына буюктен буюк бақшыш етіп умыр берелер. Амма ондан да башқа балачығына ат едие етелер. Қырымда шымды ең чоғдар қалған адлар арасында София, Мария, Александр, Никита. Қырым татарларда исе Эмир Мавиле ве Мелек адлары булынмақта. Сабрия Алимова, Виталий Голубев, Меллер үшін. Яш қырымлылар яны ғалибелерге ерішелер. Кезлевлі спортшы Найли Арифова киокушин карате бойынша Авропа чемпионы олды. 12 яшлы қызынан саз мұлыфақетлер ақта Султанеси Такаева тариф етежек. Яш спортчы Найли Арифова не күгерліклерден, не де дербелерден қорқа. О бір кереден түрлі рақыпны нокаутқа йоллай біле. Бұназек қызын ғалибелері чоқ. Амма әңісасы Авропа кубогыдыр. О былтыр ноябрь айында Молдовада кечті. На Кубке Европы у меня было 3 боя. Первый бой у меня был со соперницей из Польши, второй бой с соперницей из Белоруссии и третий бой со соперницей из Санкт-Петербурга.
Все мои соперницы были очень достойные, но я старалась. Найле бу спорт чешетінен профессиональ шекілді дорт яштан берле оғраша. Қызны кезлевнің Куокушинкай карате федерациясына ана бабасы берді. Мында спортчы 8 ел девамында чешет ғалибелерге наил олды. Оның исабында 20-ге якын кубок ве 50-ге якын медаль бар. Найле мұвақиетлеріні исрарлық ве мақсаткерлықнен қазанмаға мүмкін оғанында эмин. Начал у меня заниматься брат. Я тоже решила попробовать. Пошла. Мне очень понравилось, я продолжала. И нравится мне в этом виде спорта то, что он жесткий, и я всегда могу постоять за себя. И мне нравится выигрывать. Найленің эсас ұстазы идманчы Георгий Халявкиндір. О бірінші оларақ яш қызның қабилиетлеріні қайдетті. Шымды спортчы үшін идманлар ең севімлі іштір. Қыз бұтын бош вақытыны спорт салонында кечере. Ей очень нравится тренироваться, она усердно готовится и полностью себя отдает. Вот и в этом весь секрет. После Кубка Европы мы сразу через 3 дня поехали на Южный федеральный округ. Тоже она там стала первой. В Евпатории еще по карате победителей Южного федерального округа не было по боям. Поэтому за полмесяца 2 такие большие победы для нас и для Крыма. Это было впервые. Найли ең esas арзусыны керчеклештермеге ниет ете. Мақсадына эминликнен адымлай. 2 елдан сон Японияда дүния чемпионатында иштирак етмеге планлаштыра. Келечекте есе ось мектебіні ачымаға ребелачықларны идман еттермеге ниет ете. Султаниста Кайва, Эрвин Эмиралиев, Миллет үшін. Шымдылық бұл малыматларының эпысы да сат 21 бұчуқта әсе кележе хаберлер программасының қачырманы скоршмек үзре сағылықнен қаланыз.